Ghemo ancora 2 ore de treno, ostia. Pa fortuna ghemo fumà prima. Pa fortuna. Semo za rivai al casteo. Bueo can! Se ghemo incatramai, speremo no sia rogne. Porco zio, Aldo, te me ghe tocà na teta! Go profità del scuro, xe drio vegner vanti qualchedun. Zio canoto! Xe un Nazgul! Ma no ghemo anei nialtri! Boia scheo, me cago doso! Areo che se ga sveià! Tote i ociai! Grasie. Forsa, tosato, descàntate un atimo, màgnate sto toco de poenta brusà. Cosa xe suceso? Co tuto sto bordeo che ghe xe pa catare Siria col nero, vialtri montè in treno co a spusa de rosmarin ancora in boca? Xe normale che i ve cuca. Se vedaremo presto nialtri. Ma so svegnuo. Ostia, te ghè ciapà un cocon? Me so catà davanti. Me se ga incrosà i oci. Tasi, va. Ma queo dea poenta chi jereo? Sarà un novo suplente. Spusava da cagnon. Chisà da dove che rivava chea poenta.